Así este negocio, mis compas. Nos quedamos aquí en la biosfera, la reserva de la biosfera. Ponla para que veamos el tornillito que la No alcanzamos cabaña y nos dieron aquí lugar para acampar. El único que armó su casita fue uno, Mauricio. Todos los demás con el sleeping. Vida de motero, cambio y fuera.